rumah panjai kitai. Ke sekali tu kitai betemu baru ba tampung cherita imang tu lalu kitai manggai ba tusun ti ke semilan sekali tu. Nyadi ba tusun ti ke lapan kitai udah ninga bendar amat meh imung tu tadi ka munuh imang. Ngambi ke iya nyulih ngerampas entawai iya nya bini imang tu tadi ke bini iya. Laban tawai tu da peda iya nakap majik-majik indu. Nyu perinching da peda iya. Peda mata iya meh nya. Laban tawai ke nyu bisi ngibun tinchin ajih da seduai laki iya imang nya tadi. Ni ne nya meh ngasuh ati iya ti nyu gidan tak ngena sebarang jalai meh iya nya tadi ka ngerampas tudan tawai. Enda nemu meh kitai sekali ke tawai tu nemu diri nya ka derampas imung tauka enda. Tang meh tudah imang tu tadi bedau bedau nemu utai nya nya iya. Kumbai iya yang tadi amat utai ke kumbai nama nya tadi tanda paya kebang tauka tanda sirat kitai nya tadi ke dasuh imong tu ambi iya belama. Ka ga iya nya meh ka enggai laban nitih ka adat. Adat sida da menua nya enda tau enda dititih ka enti Seduai iya ka tetap pindah begulai enggau sida imong dia. Baka nya ku jaku semaya dulu agi ari nya. Nya alai nya kebuah imang tu tadi tak enda kala enggai dasuh imong tu ngereja sebarang utai. Nya ku iya. Nya alai nyau ka udah nya tadi kitai nyemanggai ba tusun ke semilan tu dia deh imong tu agi. Agi ngasuh siku agi manuk sabung ke benama Ringkai. Nya meh manuk sabung iya ke nudi endar nya. Dua iku ga udah parai dah. Anya seduai alui. Iya lalu ngasuh Ringkai tu tadi madah ke imang laban ne iya nya ka mai imang ne ku jaku iya nya tadi agi ngambi siti agi ga. Tanda nama nya tanda paya kebang agi aki iya ka sekali tu nya ba lubok. Pia ku iya. Ninga nya tadi dia deh ringkai tu laban ka sigi takut ge iya rimong tu tadi lalu nyau uhh datai semak langkau imong nya tadi agi jauh iya ngangau jengau jengau iya nya sigi. Enda berani semak. Iya takut meda nabau nya enggau remaung nya. Agi dia dah ba mua langkau imang nya tadi. Datai iya nya ari jauh nya tadi iya lalu rangau rauh-rauh. Oi imang imang. Deh nya dasuh imong nya nantau enda diatu deh ngelawa iya. Pia ku ringkai ngangau. Lama imang tu enda nyaut. Nama meh sida tu nya imong tu tak selalu madah ka aku dua tiga kali aku tu dasuh iya. Nadai iya beguna ku utai dasuh iya, iya ke dambi aku nya. Pia ku tudah uhh imang tu bejaku kediri. Kekadang iya nya tadi au iya berandau enggau bini iya entawai nya tadi dah. Nyau kepuas iya ke dasuh orang ngambi tanda paya kebang. Berapa kali udah dasuh orang nya tadi tang utai nya nadai entu nyengala utai ke tanda paya kebang ku orang nya ukai tanda sirat ke bendar nya tadi. Remaung meh nya au sawa meh nya. Atuk sekali tu nama kini tanda paya kebang nya. Nyalai iya nya lalu becerita enggau bini iya seduai berandau ku utai nya tadi. Bini iya nadai jaku laban tawai tu nya meh sigi enda kala bejaku nyebut utai nya nya ngelaban laki iya imang nya tadi. Udah seduai ke. Berandau enda lama nya dia deh baru Imang tu mansut kediri ngagai mua langkau nya tadi. Iya lalu nyaut Ringkai, Au au agi meh nganti aku tu nya. Enda lama lagi aku kin keh. Pia deh ku Imang tu nyaut. Ari nya udah nya tadi iya pan lalu mansut diri ari mua langkau iya lalu ngelawa Imong tu ba rumah panjai din. Datai iya din dia Imang lalu nanya iya. Bah nama utai diasuh enti ambi aku da tuai. Pia ku Imang tu nanya iya. Aa bisi meh ba aku ngangau. Aku ke ngasuh deh nya ngambi tanda paya pakai ngi niang aki aku. Pia ku Imong ka sambil merak iya. Enda jauh endur nyin ba lubok kabu. Pegila nurun aku ngayuh di kin ka anang laun-laun iya. Pia ko Imong tu tadi ka bejaku sambil merak imang nya tadi. Au meh tuai sebarang ko nuan meh diga ngasuh aku ngambi nya. Ngambi ga pia ko imang tu nyaut. Iya perlu mulai kediri ngagai langkau iya. Aaa tawas deh hari siti nya pagi siti nya tadi Imong perlu ngasuh ringkai tu madah ke imang. Aa padah ke imang bai mupuk iya kitai tiga. Tu sekali tu mati iya nya lagi empa baya ukai main baya ba lubok nya. Naka pemangah nya mayuh jelu udah mati jamah baya nya. Pia deh ko Imong tu bejaku kediri pak medis ati iya dedian deh. Iya sigi ngumbai tudah imang imang tu tadi ti diju kai kin sigi ada udah ditangkap baya. Tak sekali nyingkang kenu ku cherita ringkai tu mekecit ari rumah tadi lalu madah ke imang mai imang tu mupuk bejalai pagi siti. Au meh ti seduai nya mai nurun nurun meh aram meh kitai pia ku tudah imang ka. Sida tiga perlu mupuk bejalai. Nurun bukit ari lempa Belingau ngili ai Sungai Ipuh rembus ba nanga lalu ngili Julau kira iya tengan niki mata panas alai sida tiga iya datai ba Lubok Kabo iya ke endur tanda paya pakai. Ko Imong nya tadi. Datai sida tiga ba Lubok Kabo peda kenu baya puu nemu agi nyau terangap baya tu tadi meda sida tiga iya ba tebing ai dia. Tang nganti utai ke labuh meh nya. Ya. Ha nyin iya nyin iya peda di nya. Nya meh tanda paya pakai niang aki aku munya. Ambi nya ulih dik. Pia deka Imong tu tadi bejaku madah ke Imang. Ambi nya ulih nuan. Anan enda dek ngambi. Nama dek enda ngambi nya dek nya sigi aku pantap dek lagi. Sigi aku bunuh pepat lemu lumat idup ditu. Pia deh ko uhh Imang tai Imong nya tadi bejaku dia sambil iya kitau-kitau ba tebing ai ba tebak lubok nya tadi. Ari nya, Imang tu tadi nyau getar-getar pak penakut iya ke meda baya tadi nyuba besai ba lubok kabo nya. Benung melepung ba ai dia tadi nyawa sida iya nyau terangap. Aaa mati manak beketan tu sehari tu lagi pia ku tu ati tudah. Imang tu bejaku dalam ati iya din. Imong pan lalu enda bebebah dia lalu ngejuk ke imang kai kian ngagai lubok ke dalam lubok kian. Awak ke iya nya tadi terlalu labuh din lalu tangkap nama nya baya nya pia meh ku ati iya tadi. Udah nya seduai ringkai tu mulai kediri. Tudah Imang nadai mih chapai-chapai meh tudah tuai din ba lubok nyin tadi ka ngerari kediri ari bala baya nyin tadi. Tang meh lebuh iya nya ke datai. Ba ai nyen tadi. Dia deh Imang tak ngasai kediri tak terengkah ba tanju orang iya. Benung orang nyembui padi maya nya ba tanju. Imang tu tadi tak terengkah ba idas padi orang ke tanju ke danjau nya tadi. Apo salah ne aku tu neh tak ngindik jembui kita tu. Pia da ku Imang tu bejaku. Eee nadai nya ngachau dah anggat. Pia ko pai tuai orang siku iya ke benung nguan jembui ba semak uhh mua pintu ba tanju nya tadi. Lalu lalu mbuat lalu. Kito ke anggat duduk kito ke. Nama pejalai nuan tak berumban gamal dipeda aku tu. Pia ku Raja Baya nya bejaku enggau iya neh. Raja Baya da nya tadi benung ngibun jembui padi ke ba tanju nya. Ari nya imang ku cherita bisi tiga hari iya diau ba ake Raja Baya dalam ai din. Nya alai iya pan lalu dasuh Raja Baya nya pulai udah nya. Udah tiga hari. Oh nama deh. Mati memang tu kenu ko sida imong enggau ringkai nya tadi. Udah di empa baya iya ke ba lubok kabo nya tadi ku seduai iya. Seduai penyu udah nya pulai beguai-guai ke rumah. Datai di rumah mansang seduai deka ngambi bini imang iya ke tinggal ba langkau tadi. Enda ga berani. Remaung tabu mua pintu imang ngenying nitik riur deh nyau mentali meda seduai iya. Nurun baru seduai iya rari tadi. Udah nya pia ga sawa tauka nabau ke nyau nyadi semetung ba mua pintu imang nya tadi lalu kitau kitau pala iya deh. Deka merekuh ka nangkap seduai nya tadi. Takut ga seduai iya semak. Enda ga bini Imang nya tadi ulih ambi seduai iya. Nyadi Imang ti diau tiga hari ba rumah Raja Baya nya tadi nat kediri bekau ke udah lelak dua hari dulu agi hari nya dasuh Imong tu ngambi tanda paya kebang enggau tanda paya kebat. Aki iya ku iya nya tadi. Diatu lalu dasuh iya ngambi tanda paya pakai ka. Reti tanda paya pakai tu iya nya baya ke dikumbai imong nya tadi tanda paya pakai nya tanda paya pakai ku iya nya baya nya. Nyadi imang tu enda nemu reti utai ke tanda paya pakai ku iya nya. Semadi iya nyau meda nya baya ke dek kumbai Imong tu tanda paya pakai. Nya utai ke tanda paya pakai baya. Aaa udah tiga hari iya diau enggau aki iya Raja Baya dalam ai nyen tadi. Tang sepi iya din ne sigi menua meh iya. Ukai dalam ai endang baka kitai di atas dunya tu menua nya din. Udah nya Raja Baya nya lalu ngasuh iya pulai. Nyadi ku iya nya sehari tu lagi pulai deh uchu laban ne enda lama agi nuan deka dasuh imong tu tama lubang gua. Nyadi kami enda enggau nuan enggai nyadi kami nitih ke dek ngagai menua dek kian. Tang taja pia kami meri. Meri deh angkis bemas-mas, landak bemas-mas, tikus bemas-mas. Nya bai deh pulai uchu. Nyadi jelu tu ila asuh deh nya ngerumbak lubang rembus ba baruh rumah langkau deh. Nya jalai deh mulai kediri ari lubang ke udah ditumbak sida iya ka dikena sida iya alai munuh deh. Pansut ari lubang nya ila. Pia ko Raja Baya nya nih bejaku enggau Imong tu tadi. Nya alai aki iya Raja Baya nya lalu ngemas semua utai nya tadi lalu disimpan iya ba sangkar besi lalu disua ke ngagai Imang. Nuan pulai sehari tu uchu. Tu bai deh nya utai tu. Tu meh beri kami ke dik ditu. Nyadi aku nya enda ibuh enggau dik pulai kin ke tu orang bisi nulung dik ngadu ke dik ila. Pia ku Raja Baya nya bejaku enggau imang nya tadi. Lagi aku nganjung dik pulai ngagai endur ke dik ke nurut ke tu suba. Pia ku Raja Baya nya seruai lalu sama pansut ke tanju. Imang tu minching sangkar besi jelu ke bememas nya ke diberi aki iya Raja Baya. Datai seduai ditanju Raja Baya nya tadi lalu nyagu ke imang tak sekali asai sepi iya imang tu disagu ke iya tang nadai berasai sekali mengkesap peda iya tak datai kenu ba tebing lubok. Iya ke endur iya bediri mansang suba. Iya ke endur iya diju ke imung nya deh seduai ringkai ngeju ke iya kai ke ngagai lubok deh. Nama deh imang tu tadi udah nya lalu pulai meh iya ke rumah mai sangkar jelu ke bememas nya tadi. Datai di rumah imang tu lalu enda ngayan kediri iya. Nya pen utai ke dibai inya tadi pen enda ga dayan ke iya jelu bala sida angkis au salandak nya tadi. Nyau dua hari iya udah datai nya baru iya nya ngayan kediri. Tang jelu ke dibai iya nya tadi enda dayan ke tak semina ngayan diri empu aja iya duduk kenu iya ngimbai nabau enggau remaung deka ba mua pintu nya tadi. Lalu dep purus purus iya utai nama nya tadi remaung tu ba mua iya lalu nabau nya pia ga dek ayam iya dia deh ba mua langkau nya tadi. Nyadi benung iya ke duduk dia meda dia bala sida anak mit iya ke bisi bemain ba tengah laman enda jauh ari mua langkau nya. Apu. Nama nyin aya imang deh. Udah pulai datai enda iya mati. Pia ko bala nembiak iya ke bemain ba tengah laman sida nya tadi. Udah nya sida perlu pulai ke rumah madah ngagai Imong. Oi aya Imong. Bisi aya imang nya udah datai iya din. Enda iya mati. Nyin iya duduk bemain ba mua langkau iya din. Pia ku bala anak min nya madahka Imong. Amat kita nya? Pia ku iya merak bala nembiak tadi. Amat aya amat. Bisi nya dipeda kami. Pia ku bala nembiak nya. Ti di nya enda arap nya. Peda meh. Hah lah. Enda ulih bunuh kami imang nya neh. Ngumba amat mensia nya. Pia ku Imong tu mutap. Nya alai. Iya tu tadi berunding iya. Iya pan ne lalu tetemu ke runding siti bejaku enggau bala ai dia. Nya alai pegila semua kitai serumah tu nya. Da bai aku dasuh aku nya numbak siti lubang ba mua rumah tu naka iya ke penalan alam iya ke ulih kitai. Dia baru kitai nya tadi lalu nepu muai imang nya ke dalam lubang kin. Udah iya labuh da baruh din, ha kitai lalu ngelamun lubang nya ngena semua utai, ngena batu, ngena tanah, ngena kayu. Awak ke iya nya tadi lalu delamun utai nya idup-idup lalu parai da baruh din ba lubang nya. Nya baru iya nya enda ulih idup agi iya. Nadai jalai iya ka ulih pasut nya. Pia ku Imong bejaku. Jaku iya nya tadi pia iya madah ke ringkai munyi nya. Nya alai tawas hari pagi siti ringkai lalu betesau nih. Mai semua sida serumah sama bela mai numbak lubang ba tengah laman. uhh ba mua rumah sida inya. Ringkai perlu ngerah semua orang ngasuh bebai ke utai kereban ke dikena sida iya. Semua meh nemu nya bisi changkul enda maya nya enda nemu kitai. Tang meh kengka utai ke kemisi ke sida iya duku kapak beliung semua utai meh nya tadi. Sigi ta chukup bai sida iya pia. Kena sida iya numbak lubang nya. Haa mensia mayuh perlu berengkah nih numbak lubang. Tumbak sida lubang sepagi pagi pagi nya tadi. Imong dia meh ngemata ke sida. Enda kiruh enggau orang iya. Nyadi ringkai tu kenu ku cherita au sapa ke lembau da peda iya sipak iya enggau kayu. Ni ka da tenang iya enggau kaki mih dia. Sapa ke lembau-lembau sapa ti selalu duduk da peda iya sipak iya. Keba tak ngenyang enda berenti orang ke betumbak ke lubang tu tadi. Nya meh ku ti ti tu gaga ti baka ngaga cerita ngaga movie tu eh. Rindu meda ringkai tu besipak ku ke baka kanan eh menyuku baka uhh mayuh cerita ke gaga orang nya tadi movie ke bansa tu. Bala orang ke nama nya nyadi. Nyadi ulun sida iya nya slave sida iya ne orang nya tadi dasuh sida iya ngereja utai ngereja tu nya lebih agi ngulih ke batu berega utai ke pinya ne. Rindu kita meda lebih agi nya cerita jipun au orang ke nyadi dadu nya tadi bejamah ke bala orang ke nyadi kuli nya tadi. Nya ringkai tu iya nya. Aaa udah nya tadi sida nya bendar amat sida nya dasuh Imong enggau Ringkai tu gawa. Nyau enda merarau sida iya sehari hari nya kenu ku cherita. Ka ngetu takut ke danu Ringkai. Ringkai tu tak selalu kebas-kebas iya nya nyaga sida dia. Au nadai tau ngetu mimit sida jamah iya. Sapa ne peda iya ngetu lalu ne tendang. Sipak iya ba burit ne. Ambih tetungkam tetungkam orang nya enti orang nya benung betungging ne nyingkau utai. Aaa iya hari penyo tengan nurun mata panas lubang nya pan lalu tembu laban bendar sida gawa da mayuh bala beketan nya gawa dia. Kenu ku jerita betumbak ke lubang nya enda nemu ni pemesai iya. Tang besai pelaba aku umbas endur sida iya ngangkut tanah ke ditumbak sida nya au dambi sida iya ke atas ke ku nya ku nya. Nyadi penalam lubang nya kenu ku cherita nya kira iya 50 depa. Dalam ti 50 depa tu au lalu pemesai iya kira sepuluh depa buka. Besai nya. Nama utai sepuluh depa tu besai aku enda nemu tu benung berening nyema ka nganggap ka pemesai utai sepuluh depa nya. Nya alai tembu lubang nya ditumbak sida iya orang pa sama pulai ke rumah diri empu. Au lemai nya tembu sida ninduk kediri laban udah lelak bendar deh. Udah bekau ke numbak lubang nya tadi sida iya penyu nadai entu belemai sida iya tak sama bela ninduk kediri magang tawas ari pagi siti tumu ga imong tu madah ke ringkai ngasuh ringkai tu nesau nama nya ukai ukai nesau madah ke imang. Padah ka imang nya, lalu asuh iya nya tama lubang iya ke udah ditumbak kitai nya. Nama perut raya iya nya bangat tak enggai mati enda ulih bunuh kitai. Sekali tu nya, anang iya ka gising-gising, igi mati iya nya sekali tu. Pia ku Imong bechakah ba ruai dia. Aring kai udah nya tadi pan lalu madah ke imang. Datai iya ba tengah laman enda jauh ari mua langkau nya. Agi jauh agi bukai ke selaman tu iya perlu nyapa ngangau. Oi mang. Indi nya diasuh Imong nya ngelawa iya diatu laban iya nya bisi utai deka padah ke dik diatu. Diatu dik anang lama-lama dik. Pia ku Ringkai ninga nama nya tadi ngangau ka Imang tu. Enda jauh ari mua langkau iya nya. Ninga nya tadi Imang perlu mansang ke ke rumah ke ngelawa Imong. Ha nya lalu duduk pia ke. Pia ko Imong tu. Nya meh tudah Imang pan lalu engkunu tudah tuai nuduk kediri ba ruai Imong nya tadi. Nama dutai da padah ka diri sekali tu tuai pia ku Imang nanya Imong nya tadi. Laban iya kena nemu nama kebuah orang serumah nya ke numbak. lubang ngedalam-dalam nya deh. Au bisi meh ka ngasuh deh nya tama dalam lubang. Ba lubang tanah ke udah ditumbak kami nya tengah ba tengah laman nyin kemari. Laban aku ka ngasuh deh nya ngambi betali ngi niang aki aku menya enti iya nya bedau lalu bai pulai ulih deh. Pia ku Imong madah ku Imang. Betali ga nama utai nya deh. Nyadi ngelama tu tanda paya tau tanda paya kebang meh nya uhh tanda paya nama siti nya tadi tanda paya pakai meh nya. Nyadi tu nya nyau betali. Tai ke dasuh ambi imang tu tadi. Nya alai deh nya anang angai deh mesti deh ngambi nya bai deh pulai ulih nuan. Pia ko Imong nya madah ke Imang. Au meh deka ga aku tang anang guai meh. Naka ke meniga hari tu meh meri aku awak laban agi deka gawa enggau bini anak aku. Laban tu nya udah lama ga ninggal ke bini anak aku. Pia ku Imang madah ngagai Imong nya tadi. Uti pia nya sebarang ku nuan. Tang di nya anang bula ke jaku. Laban ti di bula ke jaku nya, nuan sigi aku bunuh nuan, sigi dipumpung ku pala nuan nya. Pia aku Imong nganu Imang tu tadi. Nyu ke kerik ngeli abai iya bejaku nemu di mata pelut-pelut. Tudah Imang enda bebunyi. Laban iya nemu, Imong tu sigi pedis ati suah iya. Nya alai ku jerita deh, udah iya pulai ngagai langkau iya kin malam nya, Imang lalu ngelepas ke bala jelu ke debai iya ari aki iya Raja Baya. Angkis bemas-mas, landak bemas-mas, tikus bemas-mas lepas ke iya ngagai lubang ke udah ditumbak bala sida serumah nya tadi. Dia iya alu bejaku enggau bala sida nya. Haa tu baka nya ga kita nyadi bala kita. Anang enda kita nulung aku ngerumbak lubang nyin ari baruh lubang ke udah ditumbak orang tu lalu rembus ke baruh rumah ngagai langkau aku nyin. Laban nya jalai aku pansut rari ila ti aku udah dibuai orang kitu. Aku tiga hari da agi ka dasuh imong tu tama ba lubang. Nya alai kita nya ngerumbas lubang nya ari nuju baruh rumah aku. Pia ku Imang bejaku enggau bala jelu nya tadi. Iya perlu ngelepaska bala jelu nya ke bemas tadi ke dalam lubang tanah iya ke udah ditumbak sida imong nya tadi. Ya nyadi au nengka tu dulu laban aku meda jam kitai nya udah umas endur aku ngetu kediri ke ba tusun ti ke semilan sekali tu nya lalu anih irau. Puluh nama nya empat ari bulan tujuh nya lah aku datai baru ba tusun ti ke sepuluh iya nya hari minggu empat ari bulan tujuh neh. Okay baka ni ku gaya cherita tu ila laban ne kitai nemu imang tu nya bisi enda utai nulung iya. Mayuh utai ke nulung kai dibunuh enda ulih bunuh tang ke sekali tu dah. Kingat ke empat ari bulan tujuh hari minggu nyin kitai betemu baru ba tusun ti ke sepuluh. Mupuk dulu aku ke sekali tu. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. ngelambai deh. Oh tu bisi. Kangau enda udah anak mensia amat lala enggau aya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah besi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda saban nyengena ini inda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat ku ai cerita asal kita.